Вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта вӑй патӑр кӑларӑм, ӑна ертсе пыраканӗ эпӗ, Татьяна Раевская. Ял ҫыннин пурнӑҫӗ нихӑҫан та ҫӑмӑл пулман. Пӗтӗмпех кашнин тӑрӑшулӑхӗнчен килет кунта. Вӑй ҫитернӗ таран мӗнпур ӗҫсене пурнӑҫламалла, выльӑх-чӗрлӗх тытмалла, ҫемьене тӑрантармалла. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче тӗрлӗ сӑлтава пула ялсем саланма пуҫларӗҫ. Предприяти-организаци хупӑннӑранах ҫынсем ӗҫсӗр тӑрса юлчӗҫ. Кӗмӗл ӗҫлесе илес тӗллевпе арҫынсем Мускавалла тата ытти хуласене ҫӳреме пуҫларӗҫ. Ҫапах та ялсем пӗтеҫҫӗ тесе калама чӗлхе ҫаврӑнма пултараймасть. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре яла аталантарма пулӑшакан тӗрлӗ программа пурнӑҫланать. Тӗслӗхрен, Халӑх пуҫарӑвӗ проекта илер. Ку пуҫару пирӗн республикӑра иккӗмӗш ҫул ӗҫлет. Унта хутшӑнса темӗн тӗрлӗ ӗҫ тума пулать. Ҫул юсамалла е ҫурт картишне йӗркене кӗртмелле, ҫакна вара ҫынсем хӑйсем татса параҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулсем, ача-пӑча лапамӗсем, автомашина лартмалли вырӑнсем тата ытти те. 2017 ҫулта Халӑх пуҫарӑвӗ программа пулӑшнипе республикӑра 100 ытла проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Кӑҫал вӗсен шучӗ икӗ хут пысӑкланнӑ. Комсомольски районӗнче пурӑнакансем пуҫарӑва уйрӑмах хастар хутшӑнаҫҫӗ. Икӗ ҫулта 21 проект. Вӗсенчен пӗри район центрӗнчи пӗрремӗш шкул ҫывӑхӗнчи спорт лапамӗ. Вырӑнта пурӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, ку лаптӑк палӑрмаллах улшӑннӑ. Малтанах ҫакӑнта каяш купи выртнине ӗненес те килмест теҫҫӗ вӗсем. Асанкасси ялӗнчи ҫӑлкуҫ вырӑнне хӑтлӑх кӗртме 618 пин тенкӗ кирлӗ пулнӑ. Вӗсенчен 100 пинне ял халӑхӗнчен пуҫтарнӑ. Паллах, вӑл укҫипе кӑна туса пӗтермен, ҫавӑн пекех тата ҫамрӑксем пуҫтарса, хӑйсем тата отдельно пуҫтарса хӑйсем ӗҫленӗ. И кашни кун ӗҫленӗ вӑхӑтра урам тӑрӑх ҫынсем апатпа черетпе апат пӗҫерсе ҫитерсе тӑнӑ, кӑнтӑрлахи апата илсе килсе ҫитернӗ. Вот ак пурасене пурин ӗнтӗ ҫавӑн пек кашни кун нимелле кунта ваттисем те пуҫтарӑнчӗҫ. Малтан ҫамрӑксем пура-пурапа пӗлмест тетчӗҫ, ваттисем чӗннӗ-ха, ваттисем пулса кӑтартса пуҫласа пачӗҫ пурана. Вот ҫавӑн пек пӗчӗккӗн пура пуҫтарса вот илемлӗ купель туса хучӗҫ. Ялти ҫын халӗ машина-тракторсӑр пурӑнмасть, апла ӑна лайӑх ҫул кирлӗ. Ыхраҫырми ялӗнче тӗпленнисем такӑр ҫула тахҫантанпах кӗтнӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса юлашки икӗ ҫулта кунта темиҫе урамри ҫулсене сарма май килнӗ. Муниципаллӑ программӑпа килӗшӳллӗ 2018 ҫулта виҫӗ проект пурнӑҫа кӗртнӗ пӗр. Вӗсенчен пӗри пирӗн хӑтлӑх кӗртес вырӑн вӑл, место общего пользования тетпӗр. Унта брусчатка сарасси, свет тӑвасси, ҫавӑн пекех ларса канмалли вырӑнсем пулаҫҫӗ. Ҫак вырӑна ӗнтӗ халӑх хӑй суйласа илнӗ. Малашне ҫакӑнта ачасемпе килсе уҫӑлса ҫӳреме, канса ларма тесе. Малашнехи тӗллевсем тата та пур-ха. Халӑх ҫине тӑрсан ытти урамсене те тирпей-илем кӗртӗҫ. Патӑрьел салинчи ҫулсене пӗлтӗрех юсама тытӑннӑ. Кӑҫал Карл Маркс урамӗнче автомашинӑсем лартмалли вырӑнпа ача-пӑча лапамӗ йӗркеленӗ. Ачасем ҫулла вӑхӑтра питӗ нумай вӑхӑт ирттереҫҫӗ кунта. Пире питӗ килӗшет. Ҫапла халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа мӗн тумаллине вырӑнта пурӑнакансем хӑйсем палӑртаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан кӑҫал проекта хутшӑнакансен йышӗ палӑрмаллах ӳснӗ. Паянхи кун тӗлне 250 ытла пӑхса тухнӑ ӗҫрен 223-шне пурнӑҫа кӗртнӗ. Республикӑри халӑхӑн 37 проценчӗ паян ялта пурӑнать. Ял хуҫалӑхӗнче кӑна мар, тӗрлӗ отрасльте ӗҫлет. Вӗсен пурин те тивӗҫлӗ условисенче пурӑнас килет, ҫавӑнпа патшалӑх тӑрӑшать те. Халӑх пурнӑҫӗн пахалӑхне ӳстерме пулӑшакан тепӗр пысӑк пуҫару – ял тӑрӑхӗсене аталантармалли федераци программи. Вӑл 2003 ҫултанпа ӗҫлет. Патшалӑхӑн тавӑрса памалла мар субсидийӗпе асӑннӑ тапхӑрта ялта ӗҫлесе пурӑнакансем ҫурт-йӗр ыйтӑвӗсене татса панӑ, унсӑр пуҫне пулӑшу укҫипе социаллӑ объектсем тума пуррисене тӗпрен юсаса ҫӗнетме усӑ курнӑ. Ҫавӑн пекех нухрата фельдшерпа акушер пункчӗсем, культура керменӗсем, спорт объекчӗсем тума ҫулсем сарма усӑ курнӑ. Унсӑр пуҫне газ тата шыв ыйтӑвӗсене те татса пама май килнӗ. Кӑвак ҫулӑм ырлӑхне кунта пурӑнакансем сакӑр ҫул кӗтнӗ. Ял тӑрӑхӗсене аталантарас федераци программипе килӗшӳллӗн ку ҫивӗч ыйтӑва кӑҫал татса панӑ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Туҫи ялӗнче пурӑнакансем сивӗ хӗл кунӗсене кӗтсе илме хатӗр. Текех вӗсен вутӑ хутмалла пулмӗ. Малашне кунти пӳртсене ҫут ҫанталӑк газӗ ӑшӑтӗ. Ҫут ҫанталӑк газӗпе пуҫласа усӑ курма тытӑнакансенчен пӗри Туҫи ялӗнче пурӑнакан Владимир Вечеркин. Сумлӑ ватӑ паян пӗчченех пурӑнать. Тепӗр икӗ уйӑхран хӑйӗн 80 ҫулхи юбилейне паллӑ тума хатӗрленет. Текех пӳрт мӗнле ӑшӑтмалла-ши тесе пуҫ ватмӑпӑр тет вӑл. Арӑм ман мӗнле ӗҫленӗ те, зал клубӑн усине пӗрер машина вӑт паратчӗҫ кашни сезонта ӗҫленӗ чухне. Ну, кайран та паратчӗҫ пуль. 22 ҫул каялла вилнӗ ман. Кӑмака пулнӑ ҫак вырӑнта. Ҫакӑ. Кӑмака вырӑнне катертӗм, чтобы свободнӑрах пултӑр. Вот и все. Питӗ лайӑх тетпӗр. Ладно, пӗртек пулӑшрӗҫ мӗнсем. Правительство. Туҫи ялӗнче пӗтӗмпе те 40 ҫурт кӑна, вӗсенчен чылайӑшӗ пушӑ. Ҫут ҫанталӑк газӗ ҫул ҫук тӑрӑхсенче, паллах, ҫамрӑксем юласшӑнах мар. Эпӗ 99-мӗш ҫултанпа пурӑна пуҫланӑ пӳрт илнӗ эпир кунта, упӑшка ман ку ялсемех. 30 ҫул качча килнӗ. Мӗнле пурӑннӑ? Вутпа, вутӑпа нушаланса пурӑннӑ. Вутӑпа, вутӑ илнӗ укҫалла. Ҫырмасенчен пуҫтарнӑ, вут хутса пурӑннӑ. Ял тӑрӑхӗсене аталантарас программа пулӑшнипе ӗҫе вырӑнтан тапратма май килнӗ. Кунта пурӑнакансем те унта хастар хутшӑннӑ. Туҫи ял старости ҫеҫ хӑй кӗсйинчен 140 пин тенкӗ кӑларса хунӑ. Халӑх ку газа кӗртме проектне хӑй укҫипе тунӑ. Ҫичӗ киле кӗртмелле ку ялта ҫак ҫывӑх вӑхӑтра. Халӑх, конечно, питӗ савӑнать. Вутӑ хутмалла мар пулать вӗсен. Малалла. 2018-мӗш ҫулта ҫак программӑпа Сӗнтӗрвӑрри районӗнче, Канаш районӗнче, Йӗпреҫ районӗнче, Вӑрмар районӗнче шыв пӑрӑхӗсем хурасси, газ пӑрӑхӗсене хурасси малалла иртсе малалла пырать. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама республика бюджетӗнчен, федераци бюджетӗнчен пурӗ 36 миллион ытларах пӑхса хӑварнӑ. Ҫапла кӑҫал республикӑра 6 ҫухрӑм шыв тата 12 ҫухрӑм газ пӑрӑхне хунӑ. Пӗтӗмпех ял тӑрӑхӗсенче тӗпленнӗ ҫынсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатас тӗллевпе. Туҫире тата Мердинте пурӑнакансене халиччен газ ыйтӑвӗ пӑшӑрхантарнӑ пулсан, Хурапха ялӗнче вара шыв пулман. Халиччен ӑна вырӑнта пурӑнакансем пусӑран йӑтнӑ. Ӗҫмелли таса шывпа хурапхасем ҫак эрне вӗҫӗнче усӑ курма тытӑнӗҫ. Вырӑнта пурӑнакансем пытармаҫҫӗ, шыв ыйтӑвӗ вӗсене тахҫантанпах канӑҫсӑрлантарнӑ. Шыв пахалӑхӗ вара сывлӑха витӗм кӳни каламасӑрах паллӑ. Ялта кун кунлакан Николай Васильев ку ыйтупа ҫуркунне Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путин Чӑваш Енри йышӑну пӳлӗмӗнче иртнӗ тӗлпулура та хускатнӑччӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ыйтӑва уҫӑмлатма шантарчӗ ун чухне. Ҫынсем пурнӑҫ пулсассӑн унта шывӗ те пулмалла, ҫулӗ те пулмалла. Ҫавӑнпа сире мӗн шантарса каласшӑн? Паянхи куна проект-смета документацие туса пӗтернӗ. Унта аукционсене пирӗн бюджет укҫинчен яланах аукцион объявить тумалла. Ку как раз развитие, устойчивое развитие сельских территорий килекен укҫа-тенкӗ. Ҫавна майӑн аукционӗнче чипер йӗркеллӗ подрядчик пулсассӑн кӑҫал хӗлле валли ноябрь уйӑхӗнче ӗҫне туса пӗтермелле. Мӗнле каланӑ ҫавӑн пек пулнӑ. 100 ҫын пурӑнакан ялта шыв управӑшне ҫурла уйӑхӗнче тума тытӑннӑ. Подрядчиксем мӗнпур ӗҫе планпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланӑ. Ҫапла ялта пурӑнакансен ӗмӗчӗ пурнӑҫланнӑ та. Кашни килте халь пирӗн ҫак ялта пуринче те кулатсем пур. Ну, кулата вӑл ҫавӑн пек ҫула пулсан типсе ларать хӑш-пӗрисен, теприсен типмест. Ну, шыв проблеми питӗ пысӑк ҫак пӗчӗк ялшӑн те. Ҫавӑнпа та хальхи вӑхӑтра эпир ҫак пӗчӗк яла ҫӗнӗ таса шыв программи килнишӗн питӗ савӑнатпӑр. Объектне тӑвакансем ООО «Водоснабжение» ятлӑ предприяти. Паянхи куна 95% патне хатӗр пӗтӗм объекчӗ. Акӑ сирӗн умра кунта тӑрать шыв башни, вӑл уже шывпа тӑрать туллиех. Пӗтӗмпе электричествисене пӗтӗмпе сыпӑнтарнӑ, трассисене хунӑ. Кунта ӗҫлекен маҫтӑрсем чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ ҫынсем пулчӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн ҫак смета тӑрӑх кӑна мар, сметӑран тухакан ӗҫсене те туса пачӗҫ. Пӗтӗмӗшле проект 8 миллион та 340 пин тенкӗ кайса ларнӑ. Ҫапла халӗ вырӑнти ертӳлӗх ялта пурӑнакансен йышӗ тата та пысӑкланасса шанать. Пирӗн халь ҫамрӑклемӗн карӗ ҫулсем лайӑх пирки, шыв, газ пур пирки пушӑрах ларакан ҫуртсене хуларан килсе илеҫ ҫамрӑксем. Вӗсем кунтан ӗҫе ҫӳреме аякра мар тесе вот ҫамрӑкле тенденци мелле мар ӗнтӗ вырӑсла улӑхла сӑмах пуль. Кунтан пӳрн марта килеҫҫӗ хуларан, и вӗсем ӗҫе ҫӳреҫҫӗ кашни машинпа хулана. Инкек куҫа курӑнса килмест тенӗ халӑхра. Пурӑна киле темӗн те сиксе тухма пултарать. Ҫавӑнпа та ялта пурӑнакансем кӳлӗ патне пымалли лаптӑка та тимӗр-бетонпа сарма шутланӑ. Ку халь ӗнтӗ плитасем кунта сарнӑ та пӗве хӗрринче ҫак пирс тесен те калаҫҫӗ ӑна. Пожарнӑй машинӑсем валли ҫакӑнтан пожарнӑй машинӑсем Килсе пӗве хӗрне шыв тултараҫҫӗ. Шыв тата газ кӗртес енпе Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче кӑна мар, ытти районсенче те ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. 2018 ҫулта ҫак программӑпа. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче, Канаш районӗнче, Йӗпреҫ районӗнче, Вӑрмар районӗнче шыв пӑрӑхӗсем хурасси, газ пӑрӑхӗсене хурасси малалла иртсе малалла пырать. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама республика бюджетӗнчен, федераци бюджетӗнчен пурӗ 36 миллион ытларах пӑхса хӑварнӑ. Ҫак ӗҫе эпир паянхи кун тӗлне уже пурнӑҫласа пӗтернӗ темелле. Районсенче объектсене йышӑнаҫҫӗ. Ҫитес ҫул Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Акшик ялӗнче пурӑнакансем те таса шыв ырлӑхне туйӗҫ. Асӑннӑ программӑна вара кашни ял тӑрӑхех хутшӑнма пултарать. Кун валли проект хатӗрлесе ӑна строительство министерствине ҫитерсе памалла. Ҫапла ырӑ улшӑнусем юлашки вӑхӑтра республикӑри чылай ялта пулса иртеҫҫӗ. Ялӑн сӑн-сӑпачӗ ҫӗнелни ҫамрӑк ҫемьесене те илӗртет. Тӑван тӑрӑх ырлӑхӗшӗн ӗҫлеме, пурӑнма хавхалантарса пырать. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Пирӗнпех пулӑр, сире те вӑй патӑр.